Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja rason dies di juni. Awe nos invitado ta Ben Oliana. Nos tur sa cu ya pa casi un luna tin bastante bay bin riba henter rondó di holding cu su companianan, Ben cu carta etcetera etcetera. Con tur es cu el a yega asina leu cu Ben a tene honor na su mes, el a bisa tene si mi no por actua segun mi consenshi y manera cu mi ta custuma pa pone cos na ordu, Mi ta lag'é e funcion para. Hopi ta di acuerdo, hopi no ta di acuerdo cu Ben su posicion den esey. Hopi ta kere cu juist Ben mester a keda, pero naturalmente cada hende tin nan caracter, cada hende tin sa ki balor propio nan tin. Pero nos tin combersa cu newe y nos ta pidi indulgencia cu sigur nos ta tene dos dia especial pa Ben. Laga nos kuminsá awe ku bosan indulgensia ku nos no ta habri telefòn pa asina bosan komprondé bon e situashon ku a surgi na holding i kiko pa bosan mes por forma opinion. Tor e mañan ora ta bèk nos lo duna un tiki mas tempu pa bosan tambe por interkambiá di pensamentu i di pregunta kuné. Nos ta palabrá esei fe dilantá. Ben, bon tardi, bon bini serka nos. Nochi bon tardi, radio escuchasnan bon tardi. 24 di novèmber 2018. Un basta bululu na Boneiru pasobra Knops a bin Boneiru sinta den Eilandstraat y manera mucha chikito el a pone cada un miembro di raad pasa firma un asina yama acuerdo di gobernacion. Un pa un mi ta mira nan ta cana tres otro firma. Den acuerdo ey tin dos cos cu ta toca abo. Awor aki unu direkto ku ta di Fundashon Kas Boneriano ku tramente kas i awor indirekto nos a bin komprendé ku bo tabata bin kai den dje ku ta asuntu di atendé ku kompanianan di gobièrnu en espesífiko e kompania mama Bonaire Holding. Kiko ta pará den bestuursakkoord? Den bestuursakkoord bo of bo Ayer bo papia dos ora seka bo Anochi anochi den Ale bo mic tin ke base bo. Den bestuursakkoord si nos la nos sali prome di Fundashon Cas Boneriano. Si. So mi por konta Si, mas bo sienta mas direkto. Nos a tin delantá kaba reunionnan ku BZK. Kiko BZK ta mira huntu ku Fundashon Cas Boneriano pa nos buta den e bestuursakkoord. Oké. Palabrashonnan tabata tin. Nos A skibi nos pronsé konsèpt, nos a duna Gobièrnu di Boneiru, Gobièrnu di Boneiru a laga RNO ku ta Etienne van der Horst wak el a skibi a skibi a pasa e an mand'é pa nos bèk, nos a kambi'é bis'é no esaki ta e mion sistema ku nos ta kere ta bon pa fundashon, el a bai bèk el a bini den bestuursakkoord. Esei nan a ankra den bestuursakkoord palabrashonnan hasi Fundashon Hasta Boneriano, OLB, BZK. Bo por konta kòrtiku ki e kontenido dje akuerdo ta? Kontenido di akuerdo ta. Kita bo ròl? Bo sa ròl? Ta ku nos mester fia sèn pa traha sinku shen kas, Fundashon Hasta Boneriano, Gobièrnu ta sòrg pa infrastruktura. OLB? Si, ta Anto sòrg pa BZK? infrastruktura, anto BZK ta fòrg pa ku huursubsidie lo bin Boneiru. Oké. Anto nos Gobièrnu di Boneiru Pero e sírkulo ta rònt. Anto Gobièrnu di Boneiru tambe tin nos tereno. Ok, tereno, tereno y infrastructura. Infrastructura. Esei ta bon kla ankrá. BZK lo duna un parti ku ta dos miyon pa infrastructura y BZK lo zòru pa inderdaad huursubsidie nan pag'é y nan ta bai pag'é na 2000 juli, januari 2020 ki nan ta pag'é kaba. Nos ta risibié, nos ta bai risibié di nan. Esei ta ankrá den un palabrashon ku nos a firma na. Y ta hopi helder. Tur hende sa nan ròl, unda nan mester ta, ki nan mester hasi. Korekto. I tur hende sa tabata tin un begrotingwijziging ku a pasa siman pasá. Ta botá bon kla den dje sèn pa infrastruktura pa e kasnan di Fundashon Kas Boneriano. P'esei ta e palabrashonnan ku tin. Oké. Un tap dis pa hendenan komprendé bon kon kon kos ta kana bon ora bo palabrá kla ku otro. Esun di tereno e ta kla? Esun di tereno nan ta bezig kuné. Nos ta kedando kla pasobra nos tur sa ku ta tin problema na Hato. Pero ta palabrashonnan tin hasi ku gobièrnu di Boneiru ku den Hato nos mester haña doshen tereno pa nos traha doshen kas. I esei ta bai solushoná esei? Mi ta spera ku lo wòrdu solushoná pasobra ta kosnan ku nos a palabrá delantá ku otro. Korekto, si. I Knops a manda bisa tambe den un karta òf Knops a bisa gobièrnu di Boneiru kòrda nos tin palabrashonnan hasi ku gobièrnu di Boneiru. Infrastruktura mester bini den presupuesto di gobièrnu di Boneiru pa paga e e E infrastruktura. For di 500 kasnan i Fundashon Casa Boneiru tin ku kumpli òf tin ku haña tereno pa por traha e kasnan. Ja. Nos a kumpli, nos a fia bini tres miyon dòler. Esei nos a kumpli kuné. E otro parti Hulanda tin ku kumpli kuné, gobièrnu di Boneiru tin ku kumpli. Korekto. Esei ta pará den e bestuurakkoord Perfekto. di 2018. Oké, ke wei nan nos por bisa, no vuiltje aan de lucht, No. kana, trein ta kore zetá. E ta kore Un zetá. tiki la ta atrasá pa e ku e tereno, pero sobrá tur hende a komprondé nan ròl. Tur hende komprondé i tabatin un palabrashon tambe ku e verordening mester pasa den Eilandstraat Korekto, si. i nan a pasa Nan a i pasa, promé bèrdat. yüli aki nan mester den na vigor. Bèrdat, bèrdat. Mi ta kòrda mi ta tin e diskushon di huur, supsidio, etsetera. Danki Djou nan ta traha ku otro pasobra ta palabrashonnan ku nos hasi ku otro kada un tin ku kumpli kuné. Korekto. Be loke ta trata kompania di gobièrnu, kiko Bestuursakkoord ta bisa? La momento ku mi a haña responsabilidat di di den holding, en bèrdat mi bai wak e bestuursakkoord, e ta pará bon kla i tin un motibu ku e ta pará nochi, dikon e ta pará, pasobra gobièrnu di Boneiru lo ta sa e momento e kaba ku den e kompanianan di gobièrnu Tin sierto kosnan di solushoná. Korekto. Si e no ta pará den e bestuurakkoord. Korekto. Mes ku algu ta koe kas. E mester Pasobra pará ta den hopi su dia un por traha Ja, kas. ke men, pasobra ta gobièrnu di Boneiru tambe a bisa kiko ke den bestuurakkoord. Ja. Dus le momento ei e gobièrnu ku tabata sintá tabata sa kaba ku den kompanianan ei tin ku bai hasi algu pasobra den kompania tin kos ta pasa ku no ta korekto. Oke. Kiko no ta korekto? Ami no por bisa ta lo ta bon pa puntra nan. Sí. Pero e ta ankrá ku mester bin un onderzoek, mester bin hasi un Investigashon. investigashon loke ta trata statutonan, good government, e parti finansiero di e kompanianan, hunta di komisarionan, tur e kos ta botá ku no wòrdu nombrá, ta e kosnan kòrtiku òf kòrtiku pero bon. Konkreto. Konkreto bisa e kosnan ku mester bin wòrdu hasi. Oke. I nan a akord'é, Hulanda BZK a paga pa hasi e onderzoek. El a bira raport Link, e raport Link a bin riba mesa, el a bira un palabrashon entre Hulanda ku ULB. Ok. E den tin tres kos ku mi ta mira. Nan mester nombra un kwartiermaker. Si. Nan mester nombra un stuurgroep. Si. Nan mester nombra un klankbordgroep, Ja. ku ta eindgebruikers. Ja. I ta hasi sierto otro rekomendashonnan kon pak aan e problema. Korekto. Ok. E kwartiermaker ku ta wòrdu nombrá, kiko ta su trabou i ki ora su trabou ta kaba? Mi kere e kordiermaker esun lo mester koordiná e trabou. Sigur mi ta komprendé mester koordiná e trabou. Pero atrobe, si bo lesa e rapòrt link bon, si bo komprendé e rapòrt link bon, pasobra tin lesa ku komprendé dos kos diferente, si bo komprendé bon, Laga nos konsiente ku otro. E raporte ta bisa delantá kawa e gobièrnunan ku a sinta e lasu añanan aki. E porkaria nan. Ku gezaghebber, ku eilandsekretaris no a hasi nan trabou korektamente. Pasobra ta afa nan ta. Ja. Ta asina e rapòrt ta bisa. Si, si. Kiko ta pasa? En bles di solushoná un problema segun ami ta mir'é komo un hende pará djafó, atrobe komo un hende ta pará djafó, mi ta mir'é pa bo solushoná un problema bo tin ku buta un hende einan na kwartiermaker ku no a pasa e proseso aki. Mi di nada kontra niun persona pasobra ami un persona así mi nada, pero mi ta mira si ku e persona e personanan ku bo ta ke buta aki bo no a solushoná un problema, bo a skuif un problema. Bo ta un persona einan komo kwartiermaker ku tur e añanan ku pasa tabata einan sekretaris ku mester tabata sa, hey, ta un kos a pasa kinan ku mi tabata responsabel indirekto p'e. Eigenlijk ta el a buska un solushon pa e problema ku nan ta tin ku einan sekretaris. Korekto, el a skuif un problema sin solushon problema, segun ami. Segun ami. Pero atrobe ken ben ta pa bisa. Dus, einan awe mi ta bisa e salida. Eigenlijk ta robes. Bo mester buta un hende ku ta clear, ku no sa e problema aki, ku no a pasa den e desaroyo aki, un hende kapas, mi ta bisa ku e señora no ta kapas, e ta kapas, un señora kapas, un hende kapas, ban kuminsa en bèrdat kon nos ta bai hasié. Awor, ta un kos mas tristu den dje, si bo no bai Eilandsraad ku e rapòrt link, Kon gobièrnu di Boneiru ta bisa su so riba su so, mi ta bai hasi sèlfde kosnan. Bo tin ku bai Eilandsraad ku e rapòrt link. Kombertié den un maneho. Ko juist, bin kuné den un maneho, kalke ku bo ta bini den un besluit, eilandsbesluit, bo ta bisa esaki no ta bai hasi i dikon no ta bai hasié, ki tempu no ta bai hasié i ki voordeel e tin pa e kompanianan di gobièrnu. Korekto. No ta wòrdu hasi. Un kos masha straño mes, ku ami no ta komprondé, por ta atrobe mi ta robes. Bo ta lanta bai Hulanda na yanüari. Bo ta bai kore stage, bai wak e gemeentenan kon nan hasié, sistema di good government. No achi, aki na Boneiru nos tur a sinta, nos no sa precies kiko nos tin ku hasi. Anto Hulanda no ta Boneiru. Kon un gemeente hasié na Hulanda, un ta nifiká ku nos tin ku hasié akinan. Dikon? Akinan nos tur ta konosé otro, nos tur ta amigu di otro, nos tur ta sali, nos topa otro tur dia. Nos ta haña un konfiansa di otro, nos ta bròder di otro, nos ta bebe serbes ku otro. Hulanda ta otro. Nos ta mira otro mes riba kaya. E ta e ta diferente. E distancia ta mas leu einan. Korekto. Ke men di nos sistema aki di Hulanda ku bo hasié ku ta ku ta e gemeente ta disidi ken e ta bota komo lo deelneming kon e ta hasié e no ta bai pas den nos sistema. Pasobra nos sistema ta muchu chikitu. Bo tin ku bo tene un distancia mas leu pa e por funshoná. Anto e rapòrt Link ta bisa bon kla Kòrsou tin un sistema. Ta berdad. Kòrsou tin sistema. Ku mi ta eens ku e sistema ke ta 100%? No. Dikon? Pasobra e minister ainda e tin un poder basta grandi. Pero el a parti, el a parti e responsabilidat i e poder. E no tin den su man so. El a bot'é pa. SBT no? Si, juist. El a bot'é pa diferente. El a bot'é pa Kamer van Koophandel. Tin mas hende den dje. El a parti e poder. Pasobra si un hende so tin un poder. E ta hasi loke e ke. Bisa como e ta. Un poder so ta crea corupcion, total power total corruption. Asina e ta. Di repente. Asina e ta. Si. Esun Kòrsou mi ta haña ku e minister tin hopi poder, pero ieder geval Boneiru ora hasi e ku bo ta bo ta sak'é, bo por sak'é kompletamente for mei gobièrnu mes. I bo ta mir'é den kla kla den Fundashon Kas Boneriano. Esei ta un ehèmpel kardinal ku pueblo por mira. Antes gobièrnu ta nombra. Ora ke sinta e ta kita hunta di komisario di Fundashon Cas Boneriano. Stroba tur maneho. Stroba tur maneho, pasobra na momento ku e no ta eens ku e direkteur ku e ta hiba maneho, e ta sinta, e ta e ta sinta, e ta nombra su hendenan, e ta kita e direkteur for e trabou. E por kit'é, e hunta di komisario tin e poder pa kit'é. Korekto. E ta hinga su mes hendenan, bam, sigui hinga. Awor aki, despues di kaminda di krus ku nos a pasa, E bintitres miyon ku nos a fia aki, banko a bisa ta un eksigensia mester saka politika for di e fundashon, si no esei no ta bin for e fundashon. Punto. Mi ke un rato bo para nan pa hende komprende bon. Ora bisa saka hende afó ta eigentlik ta e persona politiko su enbolbimento. Pero no ta nifiká ku bo ta kita e politika di por ehempel politika di volkshuisvesting ta keda. Autoridad di gobierno pa stipul'é. Semper. Pa e nan komprendé bon. Gobierno ta traha un plan di bibienda popular pa Boneiru, e ta bai di Eilandstraat, e ta bai Eilandstraat, e ta e ta pas'é, e ta bira e ta bira un maneo pa e sinku añanan. Korekto. Fundashon Casa Boneiru tin ku kumpli kuné. Punto. Asina ta. Sa tuurlijk asina ta. Pero e por bini djaluna djamar bisa bo ben duna nochi e kas, kita esun fe Feliciano. Of bo tin traha treshen kas na Rincon i dos, no no no, esei ta maneho interno. Pero un bibienda popular pa bo isla, bo ta bin ku bij Eilandstraat, fundashon ta fura uit i bo tin ku fura uit tambe. Yes, korekto. No ta pronto. Si pa nan komprende, ta nifiká ku ba ba saka e politiko kompleto afó. Loke ku nan ke, loke ku e sistema ta bisa ta, un deputado no por kon telefòn bisa mi, awèl duna un hende kas aki, òf tal kos bo tin ku hasi, òf e deputado por gana drenta ora ke ke. Tende ki nochi si nochi no tin un motibu pa drenta mi kas. Ora ta ofisier van justisia duna polis order pa drenta mi kas. Sí. Bo no kan drenta mi kas, kas ta di bo. No, korekto. Awor aki bo ta ripar'é mes un man, mes un kos, un beloningssysteem ku nan a ta bai ta bezig kuné awor aki pa tur e kompanianan, e mesun problema. Nan ta manda punta salario di direktor, nan ta punta salario di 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 tal kos, nan ta punta, tende ki e kas ta di mi. Ken bo ta pa yega puntra mi informashonnan ei? Ja. Bo no por yega serka di mi pasobra bo tin nada di bisa mi. Korekto. Bo no por puntra. Bo por puntra si Selecon, Telbo, Bonaire Overheid Gebouwen, Borg, Bolab, nan si bo por puntra dikon ta di bo nan ta, aandeelhouder bo ta di nan. Nan bo por puntra. Bo no por puntra Fundashon Gasto Boneriano. No. Fundashon Gasto Boneriano ta na bo su begroot, presupuesto, tur aña. Si. E ta na bo su kuentanan anual. Su jaarplanning? Si, bo ta mir'é, bo ta, bo ta, bo ta wak e, bo ta, einan bo saka bo konklushon. Pero bo no drenta mi kas bisa tene ki tal kos mi ke di bo. No. Por. No komprendé. Ok. Anto, tin un diferensia einan. Yes, korekto. Ok. Esei ta, esei nos ta bisa, nos ta papia di bon gobernashon, nan ta yam'é na good government, Yes. bon gobernashon. Ke men, e parti di kwartiermaker, ora e, un di e eksigensianan mero bo bisa ta good governance. Good governance. Anto einan kaba den bo, bo análisis pafó bo ta bisa valse start. E ta un valse start. E ta un valse start kompletamente. Ok. Pasobra e persona ta mucho enbolbí den henter e trayekto ei. El a e ta enbolbí den no awor aki so añosnan ku a pasa kaba. Awo awo un ehèmpel simpel. Kuentanan anual di kompania di gobièrnu, 2016 no ta kla, diesshete no ta kla, diesocho no ta kla, diesnuebe no ta kla. Komo por un kompania asina? Bon por. Awo ken a sinta tur e kuatro añanan? Ken tabata afa? Awo mesun persona ei pa buta, anto e persona ei manda mi un karta ku mi tin sinku luna den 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 bon den den holding, bo ta puntra mi ki dia nan ta kla. Afa ta puntra mi ki dia bo ta kla. Mi pregunta ta kiko abo a hasi e kuatro añanan ku a pasa komo afa? Si, pero bo haña ni e Si mi scucha bon bek un rato, conecta cos cu otro, si mi tende pleito cu nan a start cu eigenaar mi sa tende, m'a manda bo hef op holding. Nan manda bo betra ya, segun nan. Pero mi ta bin Anto bek. bo tin cu splica esey, pasobra Nos bo ta bin hef poco op poco. holding sin. Nos ta bin bin poco poco. Dus Si. esey a pasa, dus e start, e cuinsamentu caba ta robes. Dus esey ta por port link, awo e pregunta lo ta, ki mishi Ben Juliana den holding? Ok. Kon mi yega na holding? MPB a sinta, mi ta kòrda kòman kuantu empesá, gobièrnu kai, na gobièrnu kai, na momento ku MPB a sinta, nan a puntra mi ku mi ke bira un di komisario di BOG, bog, Bonaire Overheid Gebouwen. Mi di problema, mi a yena mi formularionan, mi a manda nan, Rijvertegenwoordiger Geurden Goed. El a bai gobièrnu di Boneiru, nunka mas mi tende nada. Gobièrnu kai, nos tur sa ku la momento ku un gobièrnu ku nan ke bo, nan ta nombra bo komo un di komisario. Dus gobièrnu kai, awor ki MPB drenta bèk, nan a puntra mi, Señor Oliana, bo ta interesá pa bira den un di komisario di Bonaire Holding Maatschappij? Pero bo tin tuma bo retiru ofisialmente for di su bòg. Mi a tuma mi retiru, mi a yena mi formularionan atrobe, mi a entregá, mi a wòrdu nombrá. Pero atrobe kon? Mi a hesa ku mi wòrdu nombrá. Atrobe hopi straño. Nan a presentá rapòrt link. Na momento ku nan a presentá rapòrt link mi ta mi persona tabata presente na e presentashon. Anthony Nicolaas, nos a sinta kant di otro, Anthony Nicolaas a bisa mi, Ben, pabien, bo nombramentu drenta. Mi tin e basta dia kaba. Nombramentu drenta? Kon nombramentu drenta anto mi no sa. Doño Curva mi no sa. No, mi no sa. Esei abo ku Bernie. Digo un estraño, pasobra mi komprendé ku masha dia ta pará riba un biró di un diputado, pero e lo e lo wòrdu reglá. Si. E ta bisa mi, bisa, Anthony, ami no ta altura di nada, mi no sa. Bernie, mi ta mail bo. El a bira mail mi, en bèrdat, nos a mira ku nos ta nombrá kaba un par di siman. Si mi ta na altura, e kos a keda mi hopi straño, mi pidi un mi pidi un reunion ku Kòrsou Kòrsou bita mi kiko ta e topiko, mi di Kòrsou topiko ta nombramentu den Bonaire Holding Maatschappij. E di ku mi señor Angelo Shu por ta presente, mi di ku mi no tin problema. Dus nos a bai, mi a splika nan ku mi haña hopi straño ku mi tin un nombramentu sin mi ta, mi no sa, pasobra mi ta responsabel kaba den momento ku bo nombra mi ta responsabel pa holding, anto mi no ta altura. Mi di ku esaki ta hopi straño pa mi. Nos a papia over di e problemanan ku mi ta haña hopi straño. Mi bis'é bon kla, Señor Gezaghebber, riba e stoel ku e posishon ei, lo mi bai tuma desishon komo hunta di komisario. Pasobra ta desishon mi por tuma ta toezichthouder mi ta. Mi a tum'é, Señor Oliana, bai bo hasi bo trabou i mi a bisa bon kla, Mi por puntra ku mi no ke ni hopi sèn, pasobra mi no ke pa mañan ku Dios ke niun hende tilda mi ku ata kuantu sèn Ben Juliana ta gana. Gezegd su palabra ta Ben, kiko bo gana kere Boneiru tòg na kritiká. E tabata komo hunta di komisario di holding. Ora ku mi a drenta mi a pidi tur e besluitnan ku tin, ta dos of tres map mi a haña, mi a sinta anochinan lat, wikèntnan. Mi a pasa den tur, mi a pasa den tur e dokumentonan aki. Na momento ku bo ta lesa e e besluitennan. Bo tin hopi kabei riba bo kabei, pero nan a kuminsá lanta para si. Si, bo ta kuminsá bira nervioso. Bo ta puntra bo mes, kiko kiko a pasa? Dikon a pasa? Unda e kontrole tabata ta? Kiko politikonan a hasi den den e holding? Poko poko mi kuminsá komprondé dikon Holden a haña eigenlik un een koma drie a base rapport link. Mi a kuminsá komprondé poko poko. I hopi biaha Anthony a bisa mi ora ku mi a drenta Holden, Ben, na momento mi papia ku ora ku bo bo a papia ku ami ku mi a tende bo papia bo pensa Ben kiko Anthony a hasi? Anthony a hasi nèt nada. Mi di kuné Anthony ami no por papia momento paso mi no tin informashon. Pero mi haña un shock, mi haña un shock total. Mi a yama reunion di urgencia, ami, Bernie Hlage, señor Hart di Curaçao, Giovanni Hart, cu ta tin tres aña caba den holding of ta cuanto aña mi no sa, den holding caba, su so, un persona, su so, kin no tin tres aña no tin director. Den holding. Despues ku John Soliano bai. No, progressiehouder na 13 mei ta Yvonne ku Anthony a keda progressiehouder. No tin directeur den holding. A bai diferente karta pa numa directeur den holding. No numa directeur di holding. Tabata tin dos hende ku a pasa henter un procedure prome ku nan por a tuma nan. No Ben Oleana, no Ben Oleana. Tabata John Soliana ku ta kere bin bek. Tabata un di nan i dos mi ta kòrda e persona mas. Nan a nombra nan. Pero ta tin karta ku bai pa holder pa nombra un di nan, e no wòrdu nombrá. Ben Oleana asina ta nombra despues komo tijdelijke bestuurder, direkteur di Bonaire Holding Maatschappij, politikamente. Laga nos ta konsiente ku otro politikamente, paso a e momento MPB ta den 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 na poder, ta un hende di MPB, nos ta nombr'é. Anto Bernie ta di kua? Di UPB? No ta tin ku puntra Bernie pasobra mi no por papia pa Bernie. Dus lo ta bon pa nochi puntr'é. Mi a yama reunion, mi a bisa nan ku mi a konstatá loke mi ta lesa den e besluitnan, mi ta konstatá ku tin problemanan basta serio. Den e momento ei nos a yama reunion, ami, Bernie ku Elvis a sinta na mi kas na Sorobon. E ora ei a bin un desishon, a kai un desishon den nos tres. Pa mi por bai mishi ku e problema aki, mi no por ta toezichthouder paso bo por sinta den stuur. Bo mester ta directeur pa bo por sinta den stuur. Anto e momento ei nos a tuma desishon pa bai mishi ku e problemanan ku ami a konstatá den holding. I ya bo duna nan informashon riba nan kaba si? Si, si, si. Pa mi konstatá den holding, mi tin ku bira directeur, bestuurder di holding. Paso e momento mi por kuminsá aktua, si mi no por aktua. Nos a yega akuerdo ku otro, a bai un karta pa governo di Boneiru pa nombra mi komo tijdelijke bestuurder pa un aña den holding maatschappij. Asina ei señor Oleana a bira direkteur tijdelijk pa un aña largo di Bonaire Holding Maatschappij ku un salario di 5300 dòler bruto pa luna, sin penshon, sin kerstbonus, sin vakantiegeld. Nada di kos ei, solamente binti dia di vakansi of binti sinku dia di vakansi si mi ta tin pa aña. Nada di kos ei. 5300 dòler brito. Neto den bo man 4000. Esei mi a Ken mester duna ta komisariado ta nombra direktor? Komisariado a a ta proponé direktor? Proponé direktor. Gezaghebber ta duna stemrecht. Juist. Sorry, gezaghebber AFA ta duna. Ta duna AFA i nan a bai di akuerdo promé novèmber a base di e besluit mi a kuinsa komo direktor di Bonaire Holding Maatschappij. L'e momento ei mi por tuma desishon. Nan tabata ta aware, kisas no den detaye, ku Holding CQ su kompanianan yu tin hopi problema den? Nan tabata aware, nan tabata konsiente, tantu tantu AVA, den e kaso ku diputado enkargá ku ta señor Shian Shu, ku a sinta ku bo, Bernie ku ta bo kolega komisaris. Mi ta kere, no, no. Nan tabata konsiente? Mi no, mi no ta kere ku nan tabata konsiente e problemanan ku tabata tin den kompania. No. No. Awor dikon mi ta tende por ehempel señor Elhage den su programa bisa ku por ehempel na Telbo tin malgastament di sèn pasobra tin konsulto di 100,000 dòler pa luna. No, pero el a informashon e señor Elhage a haña ora ku tabata el a drenta den holde komo hunta di komisario. Oke, bon. Pero ke pero den momento bisa den momento ke tambe ta bo kolega e ta bira aware pasobra abo a pasa den tur e dokumento. El a si si. La momento ku nos a bira la momento ku nos a drenta den holding komo komisario natuurlijk señor Elhage a haña tur informashon. Oké. Ke men e momento ku nan ta tuma e desishon pa nombra bo tijdelijke bestuurder e ta na altura di e problemanan kaba. Si si. Si si henter no no Elhage so Giovanni Hart tambe. Si si Giovanni Hart tambe si. Diputado ainda no. No. Ok, diputado ainda no. Diputado nos a bis'é si, pero no den nada ofisial a bisa si ku tin problemanan basta serio i tin ku bai ku e problemanan ei ku man duru pa solushoná nan. Esei ta kosnan ku a wòrdu papiá. Bo ta haña green light? Man duru ta nifiká bo ta bo ta topa bo ta topa ruman, primu, famia, amigu bo ta topa na kaminda. Bo ta haña green light atrobe entre tres hende ku ta sinta papia ku otro, manera hende grandi. Tin ku solushoná e problemanan. Kuenan ku man duru so tin ku solushoná no por, ta kos di pueblo. Ok. Perfect, bo ta bai. Mi ta bai. Mi prome opdracht ku mi a haña, mi prome opdracht mi a haña ta dos. Señor Elvis Joneshu, hunta na of kompania di gobièrnu ta kai bou di dje, e portefeuille ta bou di dje. Dos kos ben, hunta di komisario mas lié ku ta posibel. Promé ku desèmber pa CFT ta bisa pidi nos pa nombra hunta di komisarionan den e kompanianan. Unu, dos kuentanan anual. Esei ta e promé opdracht ku bo ta haña? E promé opdracht ku mi ta haña. Nochi mi a pa haña miembronan di hunta di komisario aki na Boneiru no ta fásil. Mirando e statutonan ku tin, bo tin ku lesa pasobra kada statut tel bo tin ku buska wens un hende ku tin Konosementu di telekomunikashon. Telekomunikashon. Si li bon si hende ku tin shushi, bon lapo si hendenan bo tin ku bai buska, bo tin ku buska buska. Mirando good government, sistema di good government e por ta den e por traha pa pa OLB. Esei sistema e ta bisa e por ta den politica. Ke men nos tur sa ku no ta fásil. I e mester ta un preparashon. E mester un preparashon. Mi a buska, buska, buska. Kere mi e kos ku tuna mi hopi, hopi tempu. I ayera mi bisa awe mi ta bolbe ripití. Mi ta bisa ban pa mi no enserá, pa mi no bisa un kos ku no ta korekto. 90 por shento di hendenan ku papia kuné a bisa mi nan no ku un jòb asina ei pasobra nan no ke mete ku politika. 90 por shento a bisa mi. Hopi papiamentu i nan a bisa mi, Ben, nos ta hasié pasobra nos konosé bo, uno, na Selibon, dos, nos konosé bo na Fundashon Kas Boneriano. Nos sa ken bo persona ta i bo ta direktor di holding aktualmente. Nos ta bai hasié pa abo. Mi a yama nan masha danki mes pasobra e konfiansa nan tin den mi persona. Awor si nochi puntra mi ta hendenan ku mi konosé, tin nan ku mi konosé, I tin hende ku hende a tin hende ku mi no konosé. Un ehèmpel, mi a bèl un Michiel bai kèrk. Michiel, yuridikamente mi sa hendenan bon. Unda mi por haña? Michiel a bai kèrk, mi sa bèl na Kòrsou mi konosé Melanie Davelaar, e ta e ta e ta e ta notario, e ta abogado. Descendiente di Boneiru tambe. Descendiente di Boneiru. Mi ta bai seka otro hende na bisa mi, ey mi konosé un Gomes ku tabata direktor di Telbo kawa mi Ah, Lidio. Lidio, na Kòrsou e tabata ta un hende rinkonero. Sigur. Ben, papia kuné. Asina mi a sigui puntra, puntra, asina mi a keda haña mas nòmber. Mi a papia ku otro hende, nan a bisa mi konosé un meneer Stieger ku tabata. Ex wes. Wes. Ex wes, si. Si ex wes aki na Boneiru, e gusta Boneiru, e ta bon amigu di defuntu Palo Joe. Si. Un hendenan formal. Asina mi a haña, mi a kusa haña mi nòmbernan, asina mi a kusa skibi nan, purda unda mi ta por yama nan, pa mi por yama nan, mi papia ku nan. E la pa, e no tabata fásil, e no tabata fásil pa mi por a haña. Pero bo ta, bo ta logra haña tur pa tur kompania ku. Mi ta, no. Ah, si tabata bon pa. Tin un palabrashon traha, señor Ben Oleana ta buska hunta di komisario pa Bonlab, Telbo, Tis, Telbo, sorry, Bonlab, Telbo, Bog, Bonaire Overheid Gebouwen, anto ku un mas ku Selibon. E kuaternan ei, Beun Elhage hunto ku Elvi ta tuma responsabilidat riba nan mes pa buska hunta di komisario pa TCB. I Beun Elhage haña esei pa TCB. Ke men ami ta buska solamente pa e kuaternan. Pasobra e pais e palabrashon ku tin hasi, e ta buta den notula ku Ben ta buska eseinan. Minimal tres pa kada un? Nos ta buska minimal, si mi ta hera, kuater pa sinku pa kada un einan. Oke, binti hende Si, bo tin buska? Juist. Oke. Nos a haña pa, ami a haña mi parti pa tur na desèmber. Pa yena tur? Tur mi a haña. Pa desèmber, promé ku mi a bai manda nan pa Rijksvertegenwoordiger pa buta pa pidi goedkeuring. Si, di skrinan, si. Si. Mi ta bai serka deputado Shinashu. Mi ta bisa Elvis esaki ta e nombernan ku mi a ku mi haña. Mi tin nan CV, mi tin nan kopia di nan paspoort, mi tin nan mi tin Tur tur nan kos, mondongo bo tur tin. kos mi tin di nan. I ta kosnan konfiabel ku hende duna bo. Mi tin tur kos di nan, esaki ta e nombernan, bo ta eens ku nan. El a wak e di ku mi un persona, e di ku mi esaki no. Mi di kuné, ok, esaki no, mi debe buska un, mi debe buska un otro hende ora ei na su lugá. I mi a hasié korektamente, mi a, ora ku tur kos tabata kla, mi a manda tur kos pa Jan Helmond pa goedkeuring. Dus bai un un pa reemplasa esun? Si, si, si. El a bai di akuerdo ku esei tambe? No, esei mi no a puntra mes pasobra mi ta mediata. Ok, ta unu. Pero in ieder geval 99 por shento ta kla, e un por shento ta masha kos, mi ta mand'é paso tin purá pa nombra nan promé ku desèmber. Si, pa CFT ta su parti tambe ta kla. Si. Mi ta mi ta subi avion, mi ta bai Hulanda ku vakansi, mi ta bin bèk, mi ta puntra kiko a para. Mi ta yama Jan Helmond bisa dikon e kos ta tarda asina tantu. Jan Helmond a bisa mi e no a mand'é pa mi, el a mand'é rechtstreeks pa OLB. Pero despues el a bisa mi ta manda un kopia pa bo goedkeuren di tur, tur, tur nochi, tur, tur hende ku ami a entregá. Tur tin goedkeuring. Esei ta pasa, mi ta kuinsa, mi ta yama un reunion, esei ta hunta di komisario, mi ta yama un reunion despues ku Deloitte. Na Kòrsou, ami, Bernie Hale ta subi avion nos ta bai Kòrsou, Giovanni ta biba na Kòrsou, mi ke sa di Deloitte pasobra e otro opdracht tabata desèmber tambe nos a yega, fin kuentanan anual. Mi ta subi mi ta traha un afsprak, nos ta yega Kòrsou, nos ta sinta mainta te mèrdia. Nan a duna nos henter un presentashon di tur e kompanianan kiko e problemanan ta. Tur e kompania. Pero Deloitte ta nan ta nan house accounts? Yes, tur. Di tur esunnan ku bo a menshoná ei ta Deloitte? Juist, tur. Nos a papia, mi di ku nan bota e e e problemanan riba papel, nos ke sa un skema ki dia e kuentanan anual ta kla di tur e kompanianan. Mi ta bin Boneiru bek, esei ta kla ke mi a hasi un parti kaba di e parti ku mi tin afsprak kuentanan anual di e kompanianan. Januari mi ta kuinsa, mi ta puntra kiko a para. Ku e nombramentu den un di komisarionan. Mi ta puntra pasobra mi no haña nada. I esei ta pa nan komprende esei ta responsabilidat di AFA. AFA. Pasobra nan tin. Ta bestuurscollege huntu ku esaki. Despues mi ta haña un karta di òf un email di Nery Gonzalez. Mi tin ku motivá per miembro di hunta di komisario dikon nan e personanan aki si. Nos a tuma kontakt ku ku Frank Keuneman. Nos a bisa Frank, nos a pidi Frank, Frank bo tin un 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 voorbeeld, un model kon bosnan a ta hasié. El a mand'é pa nos ta riba un djasabra i tin palabrashon, tin palabrashon ami tin palabrashon ku Elvis Nenshu i tin mas hende ku sa. Si mi haña e kosnan aki djaluna, nos ta pasa e kosnan aki den un rat di ora djaluna mes of djarason pa tur e kendenan ta wòrdu nombrá. E persona ku ta traha ku mi ta Patricia Bergweiden. Djaluna tres or di mardugá e ta keda kla ku e kosnan aki. Dus loke Kunneman ta duna awor pa e motivá kada domingo. Djalumingu lo traha te tres or di mardugá mardugá. Nos ta entregá e kosnan aki djaluna pa la motivá kada un di nan. Ban bisa ban bisa ku ta ta Ben Oliana wak su CV ku ta Fundashon Kas òf ta Fundashon Kas Boneriano ki Fundashon Kas Boneriano ta pidi e ta klòp den profielschets. E ta motiv'é ku kompletamente e voorbeeld ku nos a risibí di Frank, ku ta un hende ku ta un desaroyo, ku ta un hende ku ta un, na kal hende riba good governance. Un eminencia riba good governance, si. Tres or marga nos a manda nan. E ta, e ta, e djaluna mainta nos a, mi ta yega, mi ta pasa riba tur kos huntu ku ne, nos bisa shoot! Nan ta bai. Nos no tende nada. La momento ku nos a shoot, ami a yama Frank Heuneman, mi di ku Frank, mi ke tin un kurso. Bo ta bin duna un kurso aki na Boneiru pa mi riba un djasabra di tur e miembronan nobo, inklusive e miembronan ku ta sintá den un di komisario, pa duna nan un kurso di di mainta te ku tardi. Ya tur hende riba un liña, tur hende sa kiko nan responsabilidat ta. El a trahe, mand'é pa nos un datum ku tur kos ta kla, januari, tur kos ta kla. Pa nos bo ta Nombra nan kuminsá ku e kurso. Ku kurso. Si. Anto mirando e Stipulá problema, direkshon. si, anto mirando e problemanan tambe ku tin. Ainda di finansia Ku Deloitte. Si. Mi a yama tur e miembronan nobo, tuma tur nan informashon, buska pasashi pa tur, regla hotel pa tur riba kosto di Holding. hotel bo of hotel holding ta paga pa nan tur estadia ku tur kos pa nan bin Boneiru, si no pafó ta bin Boneiru. Pa riba djabièrnè traha un lista ku Deloitte ta bin tel bo apart un ora i mei, Selibon un ora i mei, TCB un ora i mei. Nos a sinta for di kere mi for nuebe, mitai nuebe te ku seis or dja tardi. Kada un kompania bin apart. Mi ntende. Bin sinta mi dilan un di komisario di di holding. Bernie no tabata presente pero Hart si tabata presente, Bernie mester ta traha. Splika nos, directeur hunto ku accountant, splika nos, splika mi kiko e problema ta. Den tur e kompania. Den kada un di nan. Anto no tur laat kos, pasobra no tur laat kos. Anto ora nos a kaba nos a palabrá kiko Deloitte tin ku hasi, kiko e kompanianan tin ku hasi pa nos por keda kla. Pa sere kuenta. Esei ta riba djabièrnè, anto e kurso mester riba djasabra. No, helaas. E bestuurcollege momento a bai Hulanda, no te acorda nan a bai Hulanda na januari, nan a bai Hulanda na januari, nan a pidi mi pa schuif e curso, ora cu nan no bin bek. Hendenan ta nombrá, anto e kursonan, e kurso lo sigui. Pero e afspraak ku Deloitte sí a sigui, pero mi mester a yama e hunta di komisarionan danki ku nan nombrá ainda ku nan no por bini Boneiru. Oke, ke nan por a bini djasabra. Nan por a bini e djabièrnè, e djabièrnè nan mester bini. Nan por a bini pasobra djasabra no tin kurso pa nan, pasobra nan wòrdu nombrá, bo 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 hasié. No, oke. Para esei, por Deloitte sí a bai dor. Oke. A pasa, nos ta manda un karta shete januari. Ta ba un karta pa bisa bisa gezaghebber. Pasobra mi tin skibí kuantu bia nos a manda karta pa bisa bisa pa nombra e hendenan. OLB ta risibí shete januari tur kos. Tur e profil ku Tur kos mare ku motivashon di tur kos. 26 januari. Rapel. Mi ta manda puntra ki dia. Tres di februari mi ta bolbe puntra ki dia. Diestres di februari mi ta bolbe manda un karta puntra ki dia ta nombra un di komisarionan. Mi ta baha 31 di mei te awe, 31 di mei bèn no a tende. Niun. Solamente Bon lap. Bon lap. Mi ta bin bèk di Nos ta bin, nos ta bin bèk. Sí. Di tur e otronan niun. Niun. No a wòrdu nombrá. Anto, sorry ku mi ta interrumpí bo chikitu, den e kwartiermaker a haña e e kopia di tur? Tur. Oké. Tur kos. Di A tot en met Z. Mi ta bai serka kwartiermaker, mi ta pidi kwartiermaker, ami, danki Dios mi no tabata, mi so ku Patricia, please yuda mi pa nos nombra e hendenan aki pasobra Tin problemanan serio den e kompanianan i e peso ta riba mi skouder mi so. Dikon? Tende bon nochi. Tende bon dikon. Bog no tin hunti komisario. Bonaire Overheidgebouw. Bog no tin direkteur. Telbo no tin directeur. Telbo e momento tabatin un hunta di comisario, un compania. Aki meneer De Breda dat manager, e ta directeur? Manager. Ah, manager, oké. Un tabata tin, anto un compania cu ta inverti miljoenen. Siguro. Den infrastructura aki na Boneiru. Un manager, un hunta di comisario. Un miembro di e grupo. Si, un miembro. TCB no tin directeur. TCB no tin comisario. Dus e e opdracht Dus, of e opdracht e dus, parlamentshow dus. Ber Bernie ku tampoko no a a a kani hori. No, dus nochi kompra den pen bon. No bo falta un Selibon. Selibon tin un ta di komisario tin direkteur, un di komisario. Oké. Le momento ei Ben Oleana ta direkteur di holding, Ben Oleana ta direkteur di Bonaire Overheidgebouw, Ben Oleana ta direkteur di Telbo, Ben Oleana ta direkteur di TCB. Oké, korekto. Tur ta riba bo. Tur ta riba di mi. Anto ku tin nan ku no tin hunta e komisario komprendé ki bon ki mi a bisa. Selibon unu, Bog unu, TCB sero, Telbo unu. Telbo Telbo unu. Si. Tur e peso ei ta kai riba mi responsabilidat. Mañan ku Dios ke e hunta e komisario di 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 Bonaire Overheid di Holding ta bisa ta bo ta bestuurder. Si. Governo di Boneiru ta bisa ta bo ta bestuurder. Tur ta riba mi responsabilidat. Sigur. Mi ta pidi. Bon Lab ta mehor ainda. Bon Lab tin unu. Anto por e ta un directeur. E ta tin directeur. Ta un directeur. Unu. Mi ta pidi Nery Gonzalez, please, bijna casi riba mi rudia, yuda mi pa nos nombra e hendenan aki. Nery Gonzalez ta bisa mi, Ben Oliana, awor aki nos tin problema cu web. Esaki no ta prioridad pa mi. No tin prioridad. Esaki no ta bin despues. Web ta mi problema awor aki, pasobra mi tin hopi cuestion pa web. Mi ta bay kantoor bek. Cabes, man na cabes, mi mama dushi. Unda mi ta bay, pasobra mi ta bay pega. Esaki ta uno. Na december, prome cu mi bay vakantie. Mi ta haña yamada, yamadanan, mi no ta bai meta nomber di ken, yamadanan, Señor Oliana, abo tin ku bai paga lusnan ku a wòrdu, ku a bin Boneiru pa stadion. Ami tin ku bai paga. Manda faktura pa mi kobra. Pero dikon mi tin ku bai paga? Ora dikon bo ta tuma kontakto ku Yvonne i Anthony tur e tempunan? Dikon ta warda señor Ben Uliana su nombramentu pa Ben Uliana bai paga? Mi a bai mi a bai Hulanda ku fakansi nochi kere mi na Hulanda mi ta haña telefòn. No unu, diferente biaha. Ki dia bo ta yega? Paso. Tin kosnan di paga di stadion. Shownan mi ta yega, na kòrda mas shete januari mi ta yega Boneiru bèk. Stadion ta un yu di bo holig? Sigur no, no, stadion no, pero tin kos ku a pasa na nan. No, mi ta wak, pero pa hende komprendé, bo tin relatie, bo tin relashon ku stadion. Nada, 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 nada. Bòks si tin relashon ku sporthal. Korekto. Pero no ku stadion no. No, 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 no. Na Hulanda mi ta haña, mi ta haña telefòn, mi ta bisa nan shownan, warda mi ora mi yega Boneiru. Ora mi yega Boneiru nos ta papia over ku nan, laga mi yega Boneiru. Mi yega Boneiru, mundu ta chikitu nochi, hopi chikitu. Mi tin un den mion amigunan di ami ku mi kasá ta biba na Hulanda. Nan ta na Bèlgika ku fakansi, Antwerpen. Nan ta topa un persona. Nan ta papia kuné e persona bisa nan e persona aki konosé Boneiru bon, anto e persona aki konosé Boneiru bon, anto e ta bai un bes ki yanüari e ta bai ku e ta bai Boneiru bèk, anto nan ta papia over di Ben Oliana esei ta nos miyon amigu, anto e persona aki a bisa nan mi mester di Ben Oliana, anto ke meneer ta e meneer ta van Gelder, mi mester Ben Oliana pasobra Ben Oliana debe. Nos casi cuatrocientos mil, no, no Ben Oliana, Ben Oliana debe paga nos cuatrocientos mil dollar. Dollar, si. Awor nan ta manda puntra mi den un app cu mi conoce e meneer. Mi di meneer mi no sa ta ken y mi no sa ta ken tampoco. Mi tin e appnan aki warda, pasobra cu nan ta coy warda. Si. So mi no sa ta ken. Meneer ta yega Boneiru januari, en berdad Van Gelder ta yama mi. Meneer Oliana. Bo tene di mi? Sí, mi a tene di bo. Mi amigunan Hulanda ku mi konosé bon a bisa bo ta bin Boneiru paso mi tin mi tin be paga bosnan over di lèt lampernan ku bin pa stadion ta 400.000 dòler ongeveer. Mi di kuné bo sa kiko bin mi ta yama bo un reunion bo ta bin mi ta buta Anthony Nicolaas, Yvonne mi ta buta señor Balentin, Luti Balentin mi ta yama bos bos ta bin reunion. Mi ta sinta ku bo ta mostra un splikashon kiko bo sa ke men dikon ami tin ku paga. Sí. Nan a bin un reunion djaluna mainta, trempan, el a bin ku e ta bisa ku e ta doño di kompania. Pero la kaminda ora ku mi a tende e nòmber van Gelder mi no sa ta ken, mi a bai google. Ora mi google mi ta haña riba Bonaire nu. E problema di OTB ku nòmber di Van Gelder. Ke ta ta di? Adviseur segun mi. Adviseur, oke. Da mi man na kabes mi di, e e, kiko pas kiko pasando ki? Ta un kos ku mi no ta komprende. Nan a yega sinta nan dos, e ku direkteur, nan a splika ku gobièrnu di Boneiru nòmber di James Kroon a bai un oferta. Nan a bestel e kosnan. Señor Balentin ta na altura. Nan a firma ku e kosnan mester bin Boneiru. E kosnan ta pará ku un parti na Boneiru, na Kòrsou ta un parti pará. Tur luna e ta bira mas, e ta Bai gastu ta subi. dokumentonan ken a firma, ken Nan a. a bin ku tur kos, mi tin tur kos. Nan a entregá mi tur. Bestuurscollege a firma? No. FFB a firma? Sigur no, no chi. Sa. No, mi ta comprende, Sí. pero FFB a firma, no bestuurscollege. FFB a firma, sí. Nan ta duna un splikashon. Ku nan tin ku paga, ami di ku nan ku nos ta papiando over di bon gobernacion, ami di ku Anthony, Yvonne, bo sta altura di e kos aki, Ben, nos no ta altura di e kos aki. E nan mira e koe prome tampoco. No. Anto nos no ta paga, pasobra mester tin un un oferta, dos, tres, i mester munta dikon, pasobra nos no por paga un kos ku nos no sa. Anthony, Yvonne, papia nos a papia, mi di ku e meneernan tene ki sorry, Bonaire Holding Maatschappij no ta paga niun debchi. Mi di nan boso bai bek Governo di Boneiru, ainan bo tin sa paso nos no ta paga paso ami no ta responsabel pa e kos aki. E meneer ta manda bisa mi e koki ta bira un problema serio, e ta bai serka Clark Abraham. Oposishon, si e ta kont'é, e ta bai BZK. Mi di kuné, Sorry, dispensá mi, bo bai unda ku bo ke, pero ami no ta bai saka 400.000 dòler, kasi 400.000 dòler di holding si mi no sa ken bo ta. Mi no por hasié. So ta mi nan ta hinká mi den un problema. I mi mester sa ki dia holding a pidi koki no? Holding no a pidi no, chi. Kon holding por paga no a pidi? No, si, bo ta si paga koki pidi. Oké. Kiko ta pasa? Mi ta kon, mi ta traha un karta. Anto mi sa ke kosnan aki ta ticklish, no ta kos kiko ta no ta, nan ta kosnan ferfelu. Mirando ora ku ami a lesa nan, mirando nan, mi di e kosnan aki ta kos ferfelu. Huridikamente bo mester ta, e karta mester ta asina perfèkt den otro pa bo ta gedèkt. Mi ta pidi Frank Keuneman, Frank esaki ta e problema, Frank. Traha un karta pa mi, pa mi manda pa OLB. Dèk mi mes Pa mi dèk mi, mi mester dèk mi mes e nochi. Mi mester dèk mi mes e. Si, si, lógiko. E ta traha un karta interno, nos ta bestudera wak e, si tin sierto kos ku ta drecha aki bon bon, nos ta kohe e karta nos ta mand'é pa OLB. So OLB na plaka chikí tur e stapnan kiko a pasa ku e tur e ofertanan, pa ken e oferta bin, ken ta na reunion ku tur hende, bisa ata aki gezaghebber OLB, ata aki. O holding no ta paga niun depchi. Aynan Colon a kima. Aynan Colon a kima e prome bia paso Ben Oleana no ta hasi loke no bisa. Aynan Colon a kima. Aynan problema a cuinsa. Laat mi bisa asina. Aynan problema a cuinsa. Paso Ben Oleana no ta cumpli cu loke no bisa. Mi no por cumpli un cos cu mi no sa di unda la bini. Anto mi ta bot'e bek caminda ke ta. Anto wak con ta solucione. Mas Bernoliano no por haci. Met in de Nijlandstraat caminda cu diputado Kroon ta bisa, Bernoliano a bisa cu awo si ta paga. Berdad, prome ta tuma bestuur college mi ta sinta na Cuba, berdad Kroon a gaña. Mi ta Kroon mi cana bay si Kroon sa kico si bo kier nos paga bo ta den bestuur college bo ta bin cu un BC besluit. Anto bo ta stort e sèn riba holding nos a paga. Dikon? Le momento ei no ta mi problema. E bira problema di OLB. Sí. Pasobra ora ku nan hasi pregunta, ta bo paga. Anto abo duna mi, abo duna mi besluit, dor di besluit bo stort e sèn mi ta paga. E bira bo problema. I mi a bisa esei. Ta bèrdat, mi no a gaña. Pero te nan besluit no a bini no a stort e sèn. Por haya problema cu eso. Ke ben eigenlijk bo a ofrece e solucion. Den e sentido Me- pa bo pa hacié correct. Awo dikon mi a ofrece solucion? Solucion na caminda mi a bin comprende cu tin un ley a pasa den Eilandstraat anto cu wega di number Boneiru ta stort cen riba cuenta di holding di Babog. Anto pa bòg tin sèn pa deporte, pa kosnan di deporte. Sí. Pa nan por a buta den stadion di playa ke nan por a buta yebra, e yebra nan a, si, nan por nan un sèn ku nan a fia mester a paga bèk, e sèn tabata bin bèk, nan a paga banko sèn bèk, ora ku nan a kaba paga, Bonaire, gobièrnu di Bonaire a sigui stòrt e sèn, kiko Holder a hasi? Holder bisa no, boso a kaba paga, la stòrt e sèn bèk. Tur luna nan a stòrt e sèn bèk dos tres bia, despues nan stòrt sèn bak riba e kuenta di. Riba e kuenta di holding. Sí. Dje ke men no tin sèn stòrt. Oké. Esei a pasa. Oké. Awor bin e problema di dos, ku ta un problema mas grandi ainda. Mi ta haña yamada di trahadónan. Den yanüari, komprendé mi bon di trahadónan di Bon Lab. Señor Oliana, bo ta direktor di holding, nos ke papia ku bo. Nan a bini, nan a papia, mi di ku nan wara, wara, wara. Mi di ku nan tende ki tur loke boso papia e ta wòrdu notulá, boso ta haña oportunidat pa wak ke ta bon, anto boso ta akordá ku ta esaki nos a boso a bisa ami, Un ta nan ami. di, un ta nan di No, ora no, no. Nochi nan a bini. No ta un a bini, diferente a bini. Ex trahadónan a bini. No ta hopi hende a bini. Atrobe, na momento mi ta haña informashon, mi ta haña un karta di e un persona ku tabata den hunta di komisario di Bon Lab ta tuma su retiro i bisa no tin tempu, e no tin tempu mas e otro ku e hasi ta bai. Bon Lab no tin hunta di komisario. Ba bira responsabel. Ben Oleana tin informashon di trahadónan, eks trahadónan, papia ku Maria Daal. Ami a papia ku Maria Daal tres reunion. Ora ku mi lesa, lesa verediktonan ku Maria Daal, ku Bon Lab mester a paga Maria Daal daño di permisio doshen mil dòler. Mi ta mir'é, wes ta bisa, i wes ta bisa dikon tambe. Informashonnan ku ami tin. Pa kolmo bo tin un un komisario ku ta parti di Maria Dal, señor Elhage. Sa e no partisipá den reunionnan. No, ok. Sa e ta para niun reunion di Maria Dal no sa palabrá ku Bernie no ta partisipá Ok. pasobra belangen. No komprende. E tin belangen, no por. Ok, Ke men niun ni ni notule no tabata haña tampoco. E no sa. Ok. Mirando e problemanan ku tin, e hunta di komisario a bai. Le momento ei gobièrnu di Boneiru ta na Hulanda. Ami a traha un karta. Atrobe, bo mester huridicamente bo mester asina bon, mi a pidi stemrecht, mirando loke cu mi tin como informacion, mi ta pidi stemrecht, pasobra mi tin pidi OLB stemrecht pa mi por actua den Molab. So mi tin bai actua. Mirando e informacion mi tin ku Pasobra e comisario no tin mas. No tin mas. Mi tin ku actua. Mi ta haña un carta di director pa dun'é pa ku e por fia tresha mil dollar na un banco anto ku mi ta dun'é ku mi ta dun'é ku bisa green line. Mirando e informacion mi tin por duna bo green line. Mi mi por duna bo green line. Mi ta pidi confiansa di Boneiru. Stemrecht mi no ta ricibi confiansa di Boneiru no ta manda bisa mi nada. Trahadornan a bai vakbond. Trahadornan a bai serka di mi. Trahadornan a bai serka Esther Berdabella ku ta miembro di Eilandsraad. I nan a bai pasobra nan konosé komo un dòkter e ta i nan i ta un dòkter ku tin mester sa hopi kos di bon lab. Nan a bai diputado Nina Den Heyer. Hopi kaminda a bai. Tur e kosnan ku a pasa aki mi ta mirando ku e problema ta birando grandi. Si mi no aktua komo direktor di holding mi ta un problema. Den e momento ei tin kuater hunta di komisario pa mester wòrdu nombrá, tres di nan nan tin nan kompania, un di nan ta register accountant, e otro ta abogado. Un di nan ta un dòkter, e ta traha, un dòkter ta arts, nan no nombr'é. Ku nan rason bo tin riba 70 aña, statuto ta bisa. Mi mi huur nan in komo holding, mi huur nan in komo holding, paga nan, bisa nan tin un problema aki, promé mi ke kuminsá ku traha ku bosnan komo holding, pa ora yega asina leu, boso ta na altura di tur kos ku ta pasa den bon lapa, boso tuma boso aktua mesora, pasobra tin problema serio. Nos a sinta, nos a pasa riba tur e problemanan. Nos a pidi un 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 kompania di Kòrsou pa traha un un rapòrt pa nos, un plan na bin Boneiru. No un bia, dos bia. Kiko nos ke hasi onderzoek den Bulap i dikon nos ke hasié. Konsepto bin, konsepto bai. Hende na Kòrsou nan ta biba nochi, tin ku paga pasashi pa nan bin Boneiru. Holden ta paga. Pa momento ku nan wòrdu e hunta komisario wòrdu nombrá pa aktua, pasobra tin ku aktua, pasobra mi tin informashon pa mi aktua. Gobièrnu di Boneiru no ta nombra nan ke tu bai. Mi a bin komprendé ta ora ku señora Den Heyer a lanta para den bestuurcollege i no señora Den Heyer so i plus Bernabel a bisa ku no por, nan a nombra e hunta di komisario promé di mart. Ta p'esei promé mart ora e hunta di komisario a drenta el a aktua mesora pasobra e ta tin informashonnan korektamente pa e aktua. Nan a firma si un verklaring, geheim verklaring, ku nan no wòrdu nombrá, nan no por hoef di informashonnan. Pasobra bo tin laga nan pasobra nan a firm'é. Nan p'esei nan a drenta aktua. Na momento ku nos tabata bezig mi ta mirando Jose Boy ku ta un bonoriano. I a traha na Sint Maarten komo direkteur di di un laboratorio, el a traha na Kòrsou, el a traha na Boneiru, e ta un penshonado i bo tin un hende mesora pa drenta mesora pa tuma e timon pa ora bo ta bezig ku e onderzoek, pa ora bo ta bezig ku e onderzoek. Nos a papia kuné, ami a papia kuné delantá, present'é den un di komisario, ku no ta un komisario ainda, el a duna mi su CV, nos a traha un konsèpt pa ora ku ta asina leu pa e drenta pa e wòrdu firmá mesora. Anto dikon Monoriano pa nuen nan tilda mi ta makama mi koe inke den i buta un Monoriano la Boneiru Ku tin e ku tin kapasidat mi ta buta un Boneriano einan pa nuen nan tilda mi. Mi a bis'é señor Horsje Boy bo ta tuma di retiru for di MBB pa mañan ku Dios ke nuen nan bisa ta MBB. Un de voorwaarden. E ta kandidato no riba lista. Palaga. Ah, ok. E bo bisa bisa ba. E tin ku tuma su retiro pasobra mi no ke mañan ku Dios ke pa no hende bisa ta hende FPB. No, mi ta buta bo nana, mi ta pidi bo buta bo nana a base di bo kapasidat, eksperensia ku bo tin i bo ta yuitera. P'esei mi ta buta bo nan. Anto ta tijdelijk te ora ku tur kos pasa, tur kos kaba i si nos no tin rason, ke direktor tin rason e ta haña su trabou trankil bèk, tur kos ta sigui. Un di komisario a drenta, aktua. Ai te dos problema. E nan a schors e direkteur. Of non actief, sorry. Direkteur a bai kas gewoon ku vakansi, trankil pa nan hasi nan trabou trankilamente. E ta e ta keda kobra. Natuurlijk ta keda kobra tur su kosnan ora ku ora ku ora ku e raport keda kla. Pueblo, komunidat lo bin komprondé ken tin rason, ken no tin rason i kiko a pasa. Por esei danki Dios ku ta mira esaki. Pero Einan e dos kandela a kuinsa. Atrobe a mishi ku hende. Shonnan, bo por ta mi mama no, bo por ta mi ruman. Bo ta sinta na un posishon ku tin trae korektamente. Awor si ami no aktua, mañan ku Dios ke e ta bira mi responsabilidat komo direktor di holding. Ta bisa Bernard Yanda sinta, laga bon la bati fayit, bankarota. Laga bon la bai bankarota. Bai na sinta ku tur su informashonnan ke tin, laga bon la bai bankarota. Ku tur e konsekuensia pa trahadó, pa. Pa tur. Si, si. Pa tur konsekuensia pa nan tur. I mi a sali na bienestar di e momento komo direktor di holding ami a lanta sali na bienestar di e di bon bon lab su bienestar mi a sali dje e trahadónan i pa Boneiru pasobra bon lab Mester e tin e tin e tin e tin Derecho e tin di derecho di asistencia. asistencia e tin ku kela i kon bo ta bai hasié ku Maria Dal esei la kaminda nan tin ku wak kon nan ta bai traha huntu pero esei mi a hasi komo direktor di holding i mi tin ku hasié i mi por wak paso tabata un hende ku tin un nomber na Boneiru e ta riba lista di ken e ta kua partido den koalishon pa ami mi trabou mi ta hasi punto i mas kos mi no por hasi. Mi ta, mi ke, nos a yegando, mi ke pa nos kompilá e promé parti aki. Dikon mi ke kompil'é? Pa e keda bon den mente di hende. Dos opdracht bo a haña na desèmber. Sòru pa komisariadonan ta yená, sòru pa kuminsá trese kuentanan anual di tur e kompanianan. Korekto. Bo a hasi e tur dos trabou, la lo mes e preparashon, un bo tin e lista di e komisariadonan, e otro bo tin Deloitte Touche den e startbloknan, nos pone asina, pa e perkurá. Den esei tin dos kos ta pega, ta stòp, stòp e proseso, uno ta e asuntu di stadion i otro ta wor ke sui bola. Ku ta hasi e proseso difísil. Difísil, perdon, si, difísil. Si. Te esei ta e problema. Te problema. Aki nan ainda no tin nada ku Ben no a hasi ku loke nan no a mand'é. No, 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 no. Te esei mi ke ben. Si, si, juist, ja. Esei ta wòrdu besá ku Ben ta hasiendo kos ku nos no mand'é hasi. Pero. Ben ta riba su solo tur. Solo tur. E ta mi responsabilidad. E momento ei ta Ben Oleana como director di holding ta bira su responsabilidad. Bo ta bira persoonlijk aansprakelijk dan. Persoonlijk. En ta responsabilidad di niun deputado, ni gezaghebber, ni hunta di comisario di di holding. E ta mi responsabilidad como director di holding. Pasobra esei mi a buta einan. Pa mi hasi mi trabou. Cu ta di tres aspecto. Percura pa good corporate governance tuma. Correcto. Awor, si mi no actua anochi, si ami no actua, mañan mi tin problema. Si. Anto no sa eso, tin mas. Por esai si, anto ainan bo ripara ora bo tuma decisionnan cu hendenan e ta cay den nan, den nan bien, na nan bienestar si ta ban. December mi ta constata. Mi ta konsesá sierto kosnan den Telbo ku mi ta bisa no por. Mi ta tuma un desishon pa kibra un kontrakt, desishon grou. Na momento ku mi tuma e desishon ei, e kontrakt ta botá ora bo sigui lese bon, no, mi ta tin zes manan. Te la juli aki un hende lo sigui kobra, anto ami ta kontra mi mes kon por ta posibel ku un hende ta biba tantu na Kòrsou dos dia ta bin ta gana asina tantu sèn. Kiko ta pasando? Mi ta mi ta mi ta mi ta puntra mi mes, Ben, something is wrong. Tin un kos ku no ta kore. Mi ta tuma un desishon anochi. Ami a tum'é riba mi mes. Bam, mi ta para bo, mi ta bisa bo e kos ki no por. E ta ban e ta putá den den notulo di un di komisario. Desishonnan ferfelu. Kargá pa komisario tambe? Ablief? E ta kargá pa un Bo laga komisario ta para mi tras treshen por shento. Pero mi a tuma desishon ke men ora bo a drenta tur kaminda bo ta mira problema pero bo no mishi ku tur. Ta poko poko, pero tin kamindanan ku bo ta tuma desishon, bo tin ku tuma nan pasobra bo bisa tin kos ku no por, no por. Awor, nochi kaba bisa mi ku señor Elhage a bisa ku tin stando sèn ta bai na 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 consultant den kompania, den kompanianan. Tin tin sierto sènnan ta bai den konselho di kompanianan. Anto den momento ku ami ta responsabel, anto ke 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 komisa ke e begroting, e presupuesto no ta akordá. Mi ta kuisa wak e presupuesto pa mi bisa kuisa strepi den dje bisa den ki shona e koki min ke. Anto mi bisa di kon min ke ta mi bisa den ki hoder mi tuma e over. Anto nos a palabrá, nos a palabrá holding ta bai usa un boneriano ku ta Anthony Nicolaas. E ta un abogado, e ta traha e kontrakt apart firmá. TCB, Telbo. Bog, bon lap, pero bo lap no filoso ni semper paga, el a apart. Pa mi por a hinke den tel o saca un persona, mi a bisa hold e ta paga pa un aña largo, un aña largo pa pa TCB, no pa Telbo. Ami a hacié, dicon mi a hacié? Mi a scapa Telbo hopi cen, ami a scapa Telbo hopi cen. Pasobra e sèn ku mi a paga e meneer aki, un di e sèn ku e meneer e tabata kobra. Anto, si na kaminda, si señor Nicolaas tin ku siña algu telekomunikashon, e ta hür hende ta siña. Pero no p'esei si. Awor bo bisa mi un paket den, pero mi bisa mi mes por p'esei. Tur e kosnan aki mi a hasi. Anto den Bon Lab 40% mi sa kiko a pasa. Sí, e topi. E topi. Mi sa. E 60% ta skondé bij dje. No, no, mi no sa kiko a pasa paso e 40% ta informashonnan ku mi haña, ta loke nan ku mi a lesa i e onderzoek lo bai bisa. Ja, ku tin mas kos òf no. Den Telbo mi ta kla pa drenta. Mi a bisa huntu di komisario awor aki mi ta biniendo Telbo. Mi ta mi tabata kla pa drenta Telbo. Bo ta den direkteur kaba? Mi ta direkteur di Telbo. Mi ta direkteur di Telbo. Mi ta direkteur di Telbo. Mi ta mi ta drenta Telbo so awor mi ta bai mishi kos. Mi a ankra den mi kontrakt, ankra den mi den stap den den notulennan. La momento ku yega over di Ibo, ta kompania di mi ruman ku ta mi rumannan ku ta traha pa Telbo, Ben Oleander a sali pafó. Ben Oleander no ta partisipá. Tabatin diferente reunion. Ora ku nan a bisa ta Ibo, mi ta bisa nene ki wak un ratu, mi ta lanta, mi ta sali pafó, mi no mi ke tende. So, mi no ta bai mishi, mi ta no ke tende. E ta skibi den notula, la momento ku tin over di kompania di mi rumannan over Telbo ku Ibo, Ben Oleander no ta partisipá den reunionnan. Ai e prueba esei nan warda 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 no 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 esaki si no mi ta lanta mi ta bai pafó no no ami no ke tende pa mi ku Dios ke nunca nan tilda mi hey no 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 pero den telbo 10% mi sa. Pero bo tin un feeling ku tin 90 skondi ai pone un tiki bruto asina tin 90% tapá be un koi be un kort 100%. Be un tapijt. Anto mi a pidi paso mi a papia ku Jan Helmond na kaminda di trayekto ki mi a papia ku Helmond paso mi no tabata sa mas kon mi ta sali for e problema aki. Esei bo ta ward'é pa mañan. Ok. Esun Jan Helmond. I nos despues nos ta bay yega tambe mañan kiko eigenlijk tabata holy si e tin ku wòrdu likidá ke sea asi pero ke tin ku wòrdu likidá konforme code of good governance tambe ta un eksigensia. Ben, mi kere yama bo danki i bosnan ta skucha e prome parti. Mañan nos lo tei i nos lo habri telefòn pa bosnan interkambiá ku Ben. Un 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 kos hopi importante pasobra shete kompania miyones ta bayendo den nan pa nos di nos komunidat i nos ke kalidat di servisio pa un preis bon aki riba nos isla ku no ta e kaso. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.